February achiklo tarik 20 si India a-government pen, parliament pen, dak a-council aphan nangpulo. Nangtum hemprek nangji ma nangne ma special session chehang ra cheparai non. Autonomous state nangji ma nangne ma cheparai non. Lasi halaso a-special session kedo arni lo February tarik 20, 1970 aningkan. Halaso ahut bang 16 vet member. Bang 15 amonit atum abang ke non amat hemprek nangnelang. Autonomous state nangnelang. Luthek abang ave. Jurong Rongpi ta lutheklo. Biren Singh Engti ta lutheklo. Rohit ta lutheklo halaso ahut. Dolo lason thasa. Kapathek ke luthek abang ave pu ta dak akaprek alam dolo. Hala neli phuram dolo. Seta halaso along bang 15 atum abang ke hemprek nangne pukoklo. Nangnelang, Assam alongsi dodunlang pukoklo. Inutvet amonit akehai Raida Engti. Alangli abangsi non amat nangpo. Bang 16 pen inutvet si vote jok cholo nangji pu abang ke longledetlo. Possible lo. Ba nangtanglo mati. Nangji ma nangne ma pu nangtum ke klem pu chol mati. Pi pulo nangne pu ke. Sotro Sing Teron abang ke Deputy Chief Minister pipo tangho. Halaso ahut. Sosoi Terang aphan minister. JB Hagjer aphan minister, nangtum aphan ke kaike ta. Dak Assam dover non, kaike ta nangtum aphan ke inut ke Deputy Chief Minister nangpiponverpo. Bang kethom, bang kethom minister nangtum kaita longverpo. Pini longlo mante. ACD ta longde. Bang kethom ke helupik alam lo he. Hala pensi itum, halaso hemprek kengdoidun chot. Ta pini longledet nangji akam ave, pi pulo longledet nangji akam ave ke. Assam thak nangnelo, hill state si kehang halaso ahut seta separate state si kehang. Seta Assam thak nangnelo pusi dak Pataskar Commission, Ashok Mehta Commission, lason athak commission bohaisi, halatum si planning selamlo, Indira Gandhi arni ahut, lasi Assam thakthedetji pulote dak ke federal state ason, autonomous state, Assam state under, ho throk selamlo pulote, anke dak ta latum ta state po power dopo, ajahak power longledetpo seta, ajahak power kelongpo, amethang chesuli dorchit, autonomous council pen anparke thakpo lake, apotsi, la Assam thakthedetji aphansi laso a-planning kurilo. India government. Te, India government si bang a-planning kurilo, apot itum hala nangpachelanglo. Lapen dengdere halaso 1970 kan dengdere seta. Pi pulo ma anta kotai. Alam theda abang ke moman tune Karbi atum ta thurpak pen. Ado isi korsa pen. Laso 244 A ateng pen state nangji pulote mo pithu nangkok, mo nangpipo alam do. Hala helo, amat kelongledet ta kali. Ta tumi ta neli meeting along ningjelo. Pi pulo longledet pu ke hangpo. Amat a-leader atum chingnanglok titi. Neli atum ta ningjelo. Hangpo, amat party ingtangpo. Anparke election ta haithorpo, MP, MLA, kadokave lahai, a-CEM, EM longpo, corruption klempo, hadak government along abang ke, ningje nam hedetpo, ho chingpu hedetpo. Alam ke. Government along ho chingpu nam hedetpo. Lasi non anta negotiation chokche, ASDC pen non hala UPDS ta ho hala, non song throk atum ta ho pu, negotiation si chokche. Leader atum kejapon atum chokchedet pulo. Adai dokok pulo. Ha jaka sudah lo thakthak lo. Hadak ke autonomous state pute autonomous state lo, kedotang lo ke. Kehang ke autonomous state kopi kam lo, council along jakong pe bachot no pusi negotiate ro. Hala helo mati. Kehang ke autonomous state nangpipo puta dolo, scheme do-etlo, a-planning do-etlo, pi-etlo. Amat kosonlo autonomous state a-structure, ba power and function. Kosonsi do-i ma puta Meghalaya aphan kipi ahut a-act masi selam tanglo. Assam Reorganization Meghalaya Act pu toktanglo, non ani along do yo akita. Hadak si power dolaplo. Lasi Autonomous State si kehang apot dak anpar ke mane negotiate nangji alam lo, hala kopima Meghalaya aphan kipi Autonomous State hala henlo. Lapen jongsi pepachetji pute pepachetlo. Hala le kaprek alam lo. Seta negotiate nanglo. Separate state pute negotiate nanglang. Negotiate nanglo, separate state a structure do-etlo ke, power and function pima do-i, hadak do-etlo. Muthe Naga atum ke council longledetlo, longle phelang kecherai aphan netum ke separate provision dak nangpinai pulo, special provision pilo, Mizoram aphan ta special provision pilo. Lason ta Arunachal aphan ta pilo, halatum ke Sixth Schedule. Longle phelang kecherai aphan avedetlo pusi state government along si laso policy abang ke hadak ke ako badun thulo. General state along kave ahisap pen hadak abang kaprek a provision pidet. Article 371, 371 B, C, G, halatum aphan pilo. Lasi dak kelongledetji alam ave. Muthe non kenangsot abang ke rat chepaklang nangji. Rat kechepaklang, nangthang politics ta avelo dak ke. Karbi Anglong pen North Cachar Hills, Dimasa Hills arat atum aning hang ma hanghe. Lasi neli pulo tumi ta open si neli pu public meeting along. Mane BJP aning oilak tahai, mane Congress aning oilak tahai. BJP voters atum an jongsi Narendra Modi abat aphan, mane, chithi tok amat autonomous state non amat selam lite netum ke chi-resign lappo pulote hala thirjokpo. Neli tumi publicly nangji-alo la. Thirjokpo hala. Aron dokok pinangji mati. Congress atum ta lasonsi klemlo pulote lason thak anso thirpo. To thik ase non abang ke. Itum, mane kadokave 7 lakhs voter do. 7 lakhs voter do pen, mane achitim, so se 4 lakhs bak amonit a voters atum jongsi hangjulo pulote, halaso autonomous state ke nangkimpivek nangpo, athe labang ke the parliament a commitment, halabangso ahut a Government of India commitment. Lasi kachiningri abang ke, Karbi Anglong atum ta, kadokave arat atum ta, Hemprek hangre penang. Nelitum vangvi, vangri pupe ke, Jayanta Rongpi ta vang-o. Nangdom ripo. Tuliram Terang ta vang-o, nangdom ripo. Elwin Teron ta vang-o, nangdom ripo. Sita ningje tap re kokre. J I Kathar ta vang-o, nangdom ripo. Nangtum si kethek, pusi kechipu ke. Japon he. Japon peme he. MP ta chiplang thu he, MLA chiplang thu he. Netum pilo puti. Hemprek si nangji mati. Sita alangtum klem kredit pusi netum thek-o thekthe non. Klem nangkoklo. Pen mo pen alangtum approve hanglo, alangliphan nang IB petang chodet. Laso approve ke council pen bill long ma longle ma nangtum inquiry am den. Alang jongsi bill long pu nang record dokok pute alangli si chokche. Alangli bill longle pute pusi keklem un reti mati. Bill pibom nangji. Ase company kali, company atum ke lake turnkey basis pu klem un. Bhari bhari atum ke turnkey basis pu system do. Non four lane kalang. Latum ma methang tang khoros lappo tang-etlo yo dei. Poisa vangnon, sabi ho. Itum un-e mati lason ke. Running bill nangpibom nangpo. Kali pulote pusi petang thekpo. Pen dak neli, non council atum hadak kachiningri alam do. Laso alam pen ajo. Party cheprek tanglo ta aphrang party atum chepitang contract apor bill pipedet titi. Neli piso amen pen ada longlelang. 2000 aningkan neli piso thi-etlo. Neli piso ta contract, register, PWD along, a bill non ada pipe, Congress ada pipe, non BJP ada pipe. Hala lo pute pirthe suliji pu he. Chipulo ta lam koping ta neli phur nangnelo pu alam si. Kaita puverlo. Itum chelang pe si me forget and forgive. Sir, hala, on 125th Constitution Amendment lui mati laso kotha nangli, so nangli chok ma sir. Hala ke ningje di lo bang already setting. Nangli hing pen, mane me ma heno ma. Laso kotha. Halake me puta hingno, puno, hingno puta puno. Alamthe abang ke lake, jitu ke demand ateng pen ke demand ateng chokchedetlo. Lapen ajahak alamthe abang ke non abang ke dak itum ta isi alam. Article 280 pen poisa vanpo pu. Elwin Teron chipindak ve. Dei, non atum nang-arjulo mati, ningjedet. Article 280 pen poisa vangpo. Haladak pen vangteng ai nangnelo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke Article 275 alongsi pulo, je ladak pensi Consolidated of a Fund of India, kopima kenangji pu hadak tok-etlo. Dak administration kere-isi aphan ta, kepemesen-ji aphan ta, development akam aphan ta, lason akam aphan ta, son akam aphan ta, halaso article pensi poisa nangpi nangpo. Non nangpipedet, pipolo. Elwin Teron neli hingno si nangthak-etlo. Haladak pen cheprek-olo ik. Poisa kevang a-system cheprek-olo ik non ke. Hadak pen kevang avelo. Lasi neli arjulo. Constitution along kodak lo tokthu non kaprek a-system pen kevang. Nangpaklang tha ko. Tokte dan hota. Akaprek system pu ave, non ke lump sum nangpipo, central fund nangpipo, permanent kalidet lahai ke 275 along abang ke permanent aphansi ketok. Ta non nangkepi ke permanent aphansi nangpi kali. Chingki dam thek pu nangpipo, chingki dam thek pu nangpipo. Hala chokche mati. Hill areas pen panong pame article dolo tangka kevang ya, pu hala abang implement ni. Hala di ching. 280 pu abang ke lake Panchayati Raj aphansi kepipo. Lasi chuhelang neli chidibe nang la 280 pen neliphan pilo nangpu. J I Kathar against neli nangji. Pilo J I Kathar ke rong poisa kevang ke, mane, khangchek lo lake. Laso poisa nangne pu ta ho. J I Kathar abang ta chokche, alang ta chokche. Atovar than nangpo lasi neli atovar than ta kalo Elwin Teron aphan. Municipal Board, halabang thapne thapthe ne dei, seta Municipal Board abang ta Town Committee selam un, Autonomous Council ba Autonomous District Council ahut ke Town Committee selam un, aron ajutang selam pensi Town Committee kim un, lasonthotsi Municipal Board abang ta non pen abang ke Council pen kim unpo pu abang hadak Sixth Schedule along thap nai. Kali pulote Panchayati Raj along pen non ta Council asor chiphu longle ke. Chiphu longle Municipal Board along. Ba hadak pensi appointment nangtoi, appointment nangtoi, pu kedo-epo. Hadak thang system ta avelo. Council aphan thang power pipi. Pulote lake PUP, UP, UP pen Panchayati Raj along damji. Hala kechokche ke Elwin aphansi pu nangkokpo, alangsi negotiation kedunlo, UPDS atum along, laso abang poisa nangpi pu India government pu nangningjedunlo, alang ludetlo, laso aphansi. Lasi lahai alam chethan do. Lalo pulote la Tokso nang hang, batai si ba. Lalo pulote MoS kechetok along kejapon ke Elwin Teron pusi nangli pulo mati, kechetok kechokche pulote Elwin Teron si kechokchelo he. Kalang lo, hala UPDS along abang hele si apthek mati. Aron chinine mati halatum aphan neli pu, puno halatum aphan ke. Alangsi spokesman lo, alangsi advocate lo. Neli ningje tungte jano lo, malang ningje thap ra si neli lahai pu nangkok. Public aphan mislead re. Article 2 ha, hala Karbi Anglong Autonomous Council along nelitum chidibet lo, High Power Committee along. Je neli pulo, PGR VGR pen teng-ai nangne eviction ke dak council aphansi absolute authority nangpidetlo, nelitum eviction lo. Konat ma aron pen longle kelongle atum aphan an ke, kedothap atum aphan an ke, chiklo jon hom apor pinon, eviction non. At any land, pusi hadak tok ang, any land. Nahok along tame, forest tame, PGR tame, nahok tame, nahok tame, lake a-class avelo, jat alongle alongle do sitame lo, council ke eviction un. Chiklo jon thom apor pinang. Sir, neli non ison arjulang. MoS, mo pen nangli pulo MoS kachetok along ke, kehai Elwin Teron si advocate dun. Song ahin pen alangsi kachingki chethan karjap pidun. Ta society along abangke, penang along abangke, non kikhibom, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Tuliram Ronghang aphansi akoi pidet. Lasi ladak Tuliram Ronghang ke kachinidun doma ave sir, MoS kachetok along abang. Kali hala MoS ma laso MoS kali. UPDS pen MoS. MoS 1. MoS 1 abang. Elwin Teron kalakidun abang. Alangsi kadokave lo, advocate lo, spokesman lo, pirthe lo, kadokave lo. A mediator lo sob. Hala aphansi neli pulo. Non abangke lake, komat tong ke advocate lo ke pini la, neli khobor, neli lagi. Muthe neli pu abangke tumi dikheta neli lo. Indian Home Minister aphansi neli pu. Nang Hemprek kehang atum aphan hanso le-e non. Hak pangrengon pu nangkeputekang abangke lake chokche. Putekang mati. Record do bo non. Dengang along vang hu de. Hala kechokche. Inut a-Indian Home Minister kaningje nangji alam kali lake. Amethang amatsi aman kachepivir. Public leader neli atum pulo. Lasi hala J I Kathar atum aphan kenepji. Roton Engti atum aphan kenepji. Hala Lisong Rongphar atum aphan kenepji pu tayar me kai chokchok ma latum aphan case pebonlo, latum me kar-erlo. J I Kathar chepatudam ha Kohima. Roton Engti pen Lisong Rongphar chepatudam ha Darjeeling. Roton Terang. Roton Terang. Ha Darjeeling. Lasi nelitum sehanglo. Vang-un. Netum ta nangcherap ponpo. Akarbar abang thurpak nangpo. Thurpaklo, thurpidunpaklo. Halaso arni neli ningjedetlo. KRS nangji pute Indian Home Minister pen Himanta Biswa Sarma aphan pusi publicly neli ke demand lo. Pi apotlo pu abangke kedotang an van nangpasiksak re. Sixth Schedule along kedotang an van abang ta nangkithip thuji pu a-policy keklem abangke Chief Minister pen Home Minister Amit Shah. Lasi la tayar me kai nangkok. Tayar me nangpekai nangkok abang nangsi nangtoi. Home Minister pen Chief Minister si nangtoi. Si halai son son alam abangke Lisong Rongphar kechokche ave, Roton Engti kechokche ave, Roton Terang kechokche ave, J I Kathar kechokche ave. Pen demand om na, Assam government pen, mane aphan Assam police pen nep nangji pute, hala Chief Minister aphansi nep nangpo, Home Minister aphansi nep nangpo. Kedamtang ahut Assam Chief Minister keningje, Sixth Schedule ahavar aphan ke Central Government pen asap ta phan nangpipe, sikai sita nangpipe pusi hadak session along alam keningje. Aphrang manda ave abang nanglitum nangli CM kangnibom ahut pen ta. Halaso ke 275 along pensi vang. Assam Government 1 paisa nangpi nangji. Hadak pen Consolidated Fund of India pu vangpo, Assam a-revenue account along luchokpo. Assam revenue account along luchokpo, anke Assam asor pulo Consolidated Fund of Assam pupo. Lasi hadak pen kevang poisa si nangpipo, Assam a-government ke 1 paisa ta dak nangpi nangji. Pipe, lapen department amukha ningkan pho plenglo te latum aphan ke plan pen non plan ponpo, ponpe Assam government ason. Pi apotlo, non plan along pondetlo pute adormaha abang Assam government pi nangkok. Seta plan a-scheme along biverlo pute central pen kevang poisa si adormaha pibom. Hala ga ani dingvo discussion pen hapo. Advantage Assam 2.0 ajok pura CEM dak Karbi Anglong along longle kehang aputhak. Nanglitum ahin pen kopisi kopathe ma nanglitum agreement along longle kecherai tong aputhak ta agreement do nasi laso longle aputhak nanglitum ahin pen kopisi lamthe paklang. Koson bo? Dak la Advantage Assam 2.0 along. Ajok pura, dak Karbi Anglong along longle, dak industry kaprek kaprek ladak, industry ne, Assam Chief Minister kaningje do, Mukesh Ambani, Reliance Company aphan CBG. 15 days angbong. Amen pen longle kepek nang do pu ni kre pong bong si Autonomous Council a-CEM pen longle pek nangpo pu kaningje do. Hala abangke lake itum pekbom. Ado prek phana pek. Lason athak hadak thak tha project pek. Seta pek nangji pusi dak dak a-condition abang strong nangpo. Se kaipho ta jorlo. Kaipho kejor cheng ke lin si kaini ve. Netum council along lutdamlo, netum krokrudetlo, lin si kaini le pikamlo. Lasi ili niko nangpi nangpo. Keban nangpo. Demand lo kali tang pipe. Lasi hala CCI aphan peklo. Seta term and condition abang pakka nai, dak atum 100% sakori longnai, keklem thek an. Lapen council revenue longnai. Itum mane comfortable jo. Long chit an abang ke dak aphan pinangpo. Pulote industry aphan abang ke itum longle pipe pu. Nelitum ahut ta. Ute sak-e aphan pira nangne pu. Sa bagani atum abang ke. Neli CEM do ta nanghang. Alamthe hectare 100, hectare 200 pu hangpo. Halatum labour chevani nana ne. Mo laso labour ha Deopani along ke nangchodetlo. Lasi sak-e aphan ason abang ke pinangne. Ta kaprek atum aphan ke lake isi adang enpo, hadak laso ateng si klempo, hadak abang itum sakori longdun nai. Pen a term and condition itok pame nangpo. Si non pen ako moningkan pho pen te hala council aphan kepi nai. A tax punon, a royalty punon, hajat punon, ningkan pho pi pen ke panang pe bat po, ningkan kep lo pulote nangbat bompo. Halahai kan tu dak do-en po. Sakori dak long-en. Halahai lo nelitum. Seta aphrang phrang ta lason longle kepek olo, jeneba Karbi Langpi project, CCI, seta solangdo Karbi arat atum ke longdunde chubolom ta hala chesong olo. Seta non labangso 15 days angbong longle pek nangji pu along ta laso project vandet pen aphi te solangdo Karbi arat atum 100% longdunji ma? Soni alam lo dak ke. Hala Langpi project ahut abang ke lahai condition pipedet. Lahai condition pipe. Lasi aphi petang petangtedetlo, neli CEM hu neli ponche. Nangklem ri dak. Netum alongle, netum alang, netum atomon, dak klem ri. Ta dak pi pusi peklem thu nangkok ma pu abang ke. Akimi atum pen le lo chetok thu nang pusi neli pulo, neli party leader atum kroikre dak. Neli ke CEM chot mati. A boss ke Jayanta Rongpi pen huli ke. Mahal atum kroikredetlo. Chokche ke latum banghini lo, nangli. Tum banghini lo. Ha. Local company aphansi pinai, Assam company aphansi pak. Local company atum petangsedetlo, Sipson company atum. Laso pusi bon cheklo neli CEM hoke. Nangtum dak klem ri. Hlumruklo. Hala BPA, mane Bharat Power Corporation vang thulelo. Latum hadak pekpedetlo, hlumruklo, nangtum ta blacklisted company pina. Hlumruklo hatum hadak. Mesen company along chingvai damlo, NEEPCO along neli. Hatum klempo pulo, condition ta new condition chipi pamepo, hadak amu pen neli pu atenglo. Sakori dak long-aipo, dak current akejoi longdun nangpo. La pana pana pu, lapen dak ke lang anam long nangpo. Lang anam, me anam, itum akejoi si non ke pida thang royalty longde, thang tax longde. Aphrang pen laso condition pipedet pulo. Si non ta lahai condition kroikre pute peklem kredet nangpo. Pekredet nangpo. Hala hini abang rat atum ta chesongsi, non isi alam, ha, Langpi ke ha thak teng lepo pulo ke. Ne pulo compensation aphan cheklem pame masi de komarli. Kopi ma nangklem ne pu nangklempo. Hadak arat atum pulo pu. Choklo sa. Hala BJP atum, BJP Congress adu amonit atum. Halatum nangklem pipo le, nangklem pipo le po. Non aphi abang ke compensation longdetlo, bang cherai pi-et MAC tong, MLA tong, son tong, hen tong, ten tong pulo, hani long vanglo bi. Nangchesong pini nai pu, chokdet lang pu. Kecheng nangpinkhat, profil le, non ale pilo bang cho-etlo nangki. Chiklem un, kam keklem longdetlo pu, isi asai ison pidunlo. Laso poisa nangpipe pu det, kam klem longle pu. A bank kengkong tame pura puno pu. Thurpang. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.